Paris usok. Wow, ano yan? Bago na naman. Oh, grabe siya, ano? Malaki, oh. Malaki yung ano, oh. Guys, good to, oh. Kita nyo, oh. Diba? Nakita mo, lumalabas yung ano. Lumalabas yung, ano, yung bone marrow. Grabe, yan. Labas mo nga yun. Yan, labas mo nga yun. Yan, pakita mo. O, diba? Diba? Grabe yan. Wow, sarap po, diba? Diba? Sarap, guys, diba? O, ayan, si Yan, Paris. Paris. Ayan, pero si ano, Paris. yan si Paring Jim. Ano yan? Astig yun, oh. Oo. Sana to sa may Malate, Manila. Kasi malapit na sa ano, Ermita. Oh, Ermita, oh. Okay, tama. Sarap. Kain. Kain tayo, kain.